Pathian thu thiang hlim Johanna bung som pali Isua hi pa hnen thlen na kong ani in thin lung mang ang su se pathian in ringe keipo mi ring ve ro kapa ina omna tam tak oma a om lo chuan ka shil to tur cheu ani in tan mun siamin ka kaldon he in tan mun ka han siam chuan ka lo kir le anga ka hne na kala ang cheu ka om na a nang ni po inom theinan ka kal na tur akong chinin sha e ati a thoman anhe na lalpa ikal na tur chin kan shelo sin akong engtin nge kan sha tang ati a iswan anhe na keima hi kong le thu tak le nun na kani keima akal lo chu tu ma pa hne na an thleng ngai lo ke mi sha ni ula kapa po in shi to tur tu na china ama in sha e ama in muto bok ati a Filipana hne na lalpa pa chu ke ni min mu tir ta che chuti chuan kan ta na to kang ati a Isua na hne na Philip hele chen hi in hne na ka oma chuti po in mi shelo mo tu po mi mu chu pa mu ani pa chu ke ni min mu tir ro eng ti ti a iti nge ni ke pa a ka omle pa ke ma om ti I oi lovem ni in hne na thu ka soi hi ke ma phwa chopin ka soi lo pa ke ma ringa athil ati jok thin ani ke pa a ka omle pa ke ma ti miring ro ani lo le thil ti awang tal hian miring ro ti tak mevin ka shila cheu tu po miring chuan thil ka ti te hi ani point ative ang heng ai thil ro pui po hi alati ang pa hne na akal do na wangin kamingin eng po indi la piang chu ka ti zelang pa fa pa awanga chol moya om theinan nangnin kamingin eng po midil chuan chu ka ti zelang nangnin mi mangai chuan ka thupek te chu in zomang tin pa ka dilanga ani chuan thlamwan tudang ape ang cheu chatua na in hne na om turin chu tharau dik tak ani khovelin chu mi chu an nei theilo ama an mu lova an sha theklo awangin nangnin ani chu in sha e in hne na om reng si a nang mania chuan a om don ani fasha in ka kalsan lowang cheu in hne na kalokal le ang reilo deuh china khovelin mi mule to lowang nima sela nang ni zongin mi mu ang keima kanun awangin nang ni po innung ve ang chu minia chuan ke kapa a ka omte nang ni keima in omte ke nang mani a ka omte in sha ang tu po kathupek tineya zom chu mi mangai tu ani tu po mi mangai chu kapa in mangayang ke po in ani chu ka mangayanga anena ka in larang ati a tin juda iskariel talo zok chuan anena lalpa ke ni hne na in laranga khovel hne na in lar si lo tur chu engati nge ati a Isua na changa anena mi in mi mangai chuan ka thu azo manga kapa inani chu amangayanga anena kan lo kalanga anena kan ringang tu po mi mangai lo chuan ka thu azom lo thu in sha te hi kata ani lo pa mi tir tu ta ani zoke in hne kala om chung hian heng thu hi ka shil cheu hi tin thamwan tu tharau thiang hlim pa in kaminga aron tir tur khan chumi chuan engkim azir tirang chewa in hne ka soi zong asya chwa tir le ang cheu thamwan na kanut cha cheu keima thamwan na kape a cheu khovelin apek angin kapek lo cheu hi in thinlung mang ang su se lau po lau su se kakal bodo na in hne na kalokal le ang kati zia cheu kha in she to e nangnin mi mangai ni ulang
pa hena ka kaldo na wangin inlom turani pa chu keima ai na ro pui jok si a tuna alo thlen ma hian ka shil to cheu hi alo thlen huna in rin nan in hena thu ka soile to mang lawang khovel lal alo kal don si a ani chuan keima ingma reng anei lo nima sila kein pa kamangai le pa in thumi pek ang zelin thil ka ti khovelin an hriat na tur ani hi thora u heteta ichwa kang u pathian tu thiang hlim kan ngai thlak te lalpan malmin som sakro se amen pathian ma a ilo tong tayang olalpa kan pathian vo inni min pe ka wangin lom thu kan shila che imal som na awangin nun thar le bultan le theihna min pe a irin om na to ngai lawa wangin lom thu kan shila che hadam na min pe thina kan mi tui kara kan nat na muna thlamuan na min pe thin kan shia thiam pha ka ikhongai na kan mu thina lom thu kan shil che a kan tan hadam na ini tak zetani i thu te hi kan tan khon war ani a kan konga tan eng ani min om pui reng ti kan shia a kan hun te nangin min kol sakti kan shia e lal Isua Krista mingin kan dila che amen